Iko marketing ni bwkhanai no naithoka naidi ko style khe khaui rwkha. Ari thas khai cinema rokni hai wng tongkha le style wngai. Wah, naidi bini bwkhanai kolokma. Naisila ma kolok. Oke, naisidi. Nari, cinema naiki rok hai wng tongkha. Ba, America ni bwrwi rok hai se wng tong sibla. Ba. Ada sebo so thasok daga taika. Kisa mwsa phunuk di hinkhe. Ha? Mwsaya. Gan rok tamwi. Hai bwkhana kochoriya bole bini suja se bolo. Wavy, wavy. Obo hai, obo hai bwkhanai naithok. Kok kotor bo ya, suja bo ya. Bini obo hai bwkhanai. Sitraya, naithokma se kok. Hello, dol song tabuk hinkhe naidi ang bo jaga phaijak. Tabuk hinkhe chwng exam paiya koi para o hablaijak. Exam paiya koi. Tabuk hinkhe chwng para o phailaijak. Ha? Sabai da ang koro mui ro loti ro. Naikhe na tam tam khibir bai khe. Tam sale asla loti rok. Mai bwsa sabai ya nailai ko. Phai nai ko an bwsa mai chai tongkha tabuk. Mai chabai dorok. Light ni koni satung ni bagwi kaham khe nukjakya wng tongkha ta. Chachabaya. Chachabaya nani bai mai. Hala? Ayang wngna nai di thani. Kalu biyang thangkha ba. Yang nai sila baklo. Hi, hinwi sadi. Hi. Tang khai tongma ani pipi ni YouTube channel subscribe khlai rwdi hinwi sadi. Ani pipi ni Phan khe sadi. Ani pipi ni YouTube channel iko, subscribe. Subscribe khlai rwdi. Kaham khe sadi naisingwi. Please subscribe khlai rwdi sadi sala. Please subscribe khlai rwdi. Just khe phano subscribe, like, comment bo khai di sadi. Phano Just khe phano sadi. Just khe phano. Nung sadi. Eko pipi ni channel no subscribe khlai rwdi, tei like, comment, share khai di sadi. Sadi do, nari. Takasa saliya nari. Exam paibai ya khubai tabuk khe chwng eko nogo phai. Ang khe chaya khumai. Kongrai wngmani bukung rok kuphung chabaiwi. Hai hinwi satungo, oro satungo achuklai tonglaikha ta, sarapsa. Satungo achukmani tei kisisa komima hai wngkha. Ebere bukung kuphung chasukha. Marketing bai achuklai tonglaikha ta. Borok bo ta tuition ni hailai doro borok bo. Koita baji tong tabuk? Thik 12ta o tini chuti wngkha. Tabuk 1:30 baji tong. Baisongo thangwi awang rok chai phaikha bwla. Hwnkhe abagwi hinkhe ang bo kisa o khuyang tongkha ta. Hwnkhe tei kisa ni pore chawano. Srapsa rest khlaiya kuwinai chwng thanai ta Agartala. Hai da? Sari hwnkhe teisa. Ani pipi ni channel no subscribe khlai rwbaidi hin sari. Ani pipi ni channel no subscribe khlai rwbaidi. Dakti dakti. Dakti dakti. Tei like bo khlai di. Like o subscribe bo khlai di. Comment bo khlai di. Comment bo khlai di. Video kaham kaham nukna bagwi. Video kaham kaham nukna bagwi abagwino. Thank you hin sadi. Thank you. Bye bye. Tata. 2000 years later. Hello everyone, tabuk hinkhe naidi ang tini hinkhe ang horo se vlog khlai tongo. Tabuk koita jani baji tong, 9ta rok da kana naikha na siro, 8:30, 8:30 rok se wngkha na, thasing phuru ang nai phuru 8ta kaya kho. Saimaliya koita baji kha, 8ta ba 9ta wngna bahai wngnai ta, saimaya tabuk ang tabuk se vlog khlai tongo. Tabuk ang tamo khlai tong nai nokno phunukgano. Mui rok to bwtwi rijak rijak bwla hwnkhe tabuk. Ang tamo khlai tong nokno phunukgani eko. Omo hinkhe mui masing, omo miya horo ang ordek awang rwchakha, omono basiwi hinkhe tabuk. Tei ordek omono basiwi narwknai ta gudok chana bagwi. Gudok chadrop phano narak da mano hwnwi ang bono tabuk saina nai tongo ta. Achukgwi omono saya koi narwknai hinkhe khwna rok gudok chai maya tei dalogwi abagwi. Khe ang vlog rok bo phung rogo khlaijakya tamni bagwi hwnkhe sori rok aram nangya kisa phano kongrai kuchukmani bagwi kuchukma bari sukha hwnkhe bithi rok chamani bagwi ekdom sori kosto wng sukha abagwi hwnkhe. Kuchukmani bari sukha khe tini tei kisa sori nangkha. Tukui bo nakha waisa no bwkhanai sui tini hinkhe bokhorok sui. Hwnkhe tini tei kisa kuchukma rok komikha. Hinkhe tabuk hai hinwi no jephuru somoi mano aphuru ang vlog khlaio, hinkhe sob somoi buiha aswk somoi bo kwrwi wngkha, ribo maya, vlog rok ribo maya ta ang amo hai. Khe no nai tongdi. Tei chajak kha khe subscribe rok khlai rwbai jadi, support khlai bai di jotono. Hinkhe tabuk ang phungo hwnkhe ang tamo songwi sa nono phunukgwi. Phungo hwnkhe ang kongrani aswk khe ani khorang rok kisa juda no tabuk phano aswk kaham ekdom poriskar khe hwnkhe tabuk eko naidi. Omo hwnkhe moso kwchak risum rwui nai waisa no moso kwchak sogwi berma rwui risum rwui waisa no. Omo je mai kothok kaisa kha ang phungo thok sukha. Tei alu akran berma bwtwi. Abo mor tongkho, kisa kisa tongkho, muthungnai mosto wngkha tei kwbangma tongkho. Eko obo. Tei omo thok sukha. Alu akran berma bwtwi thok sukha. Sabo alu akran berma bwtwi rok thokjak bai kisa ano comment o sabai di. Ang hai sabo thokjak bai amtwi rok. Ani hinkhe alu hinkhe favorite alu bwtwi rok hinkhe. Hinkhe tei hinkhe khamka kwkha akran bai thokrwi songjak. Abo hinkhe ang chaya. Abo hinkhe ang logini chao. Ang chaya ta. Ang mokol rok bario. Khamka kwkha chakhai mokol rok bario. Mokol motom rok bario. Hinkhe ani mui rok kisa naigena kolwi hinkhe. Nai tongbai jadi norok support khlai bai di. Hor kaham jotono no advance. Eko tabuk khe tok bahan bwtwi risinai. Oro tomato, alu, oro rijak rijak ekdom kwchak kwchak wngwi tongkha eko naidi. Lighting hamyani bagwi aswk kaham khe sijak glak hai phano camera hamyani bagwi se. Abo bagwi kaham khe sijak. Soyo hwnkhe ekdom colour kaham ma se wngtongkha naithok wngwi tabuk bwtwi risinai tok bahan kisa hor bari riyakwi. Tun bahan no hwnkhe tei kisa thogo kaham khe bo. Omo khe munjak no tok bahan to teisa. Kisa bini se teisa norom bole dakti no muna kwlai khe tei ba hwnkhe. Hwnkhe bwtwi kisa ri kha ta. Ta kholop yagwi toni risinai ta. Ta kisa risinai bwtwi. Muna nangan bwla alu rok. Aswk wngkha. Kholobo yakwi toni risinai. Hor bo bari rikha. Tei yang wngkha nadi kok pun bahan obostha. Ang tei sijak yang. O tomato rok bebak rijak, mosola bebak jate kusu phano rwna nangliya. Mungkha hwnkhe no. Ano khe thogo ta kisa kaham khe munya sak bwtwi riya. Pun bahan ta kisa kaham khe muna nango hai rwba. Joto mangso no kaham khe muna nango. Joto bahan no ta. Hwnkhe hai sa thokya. Thok kisa kolom na nango bahan rok hwnkhe hai diba. Khe naidi. Tabuk hwnkhe bono toni rwgranai. Waisano muphunai yago se nono phunuk sinai. O tabuk hwnkhe naidi. Ang mui rok songmani munda khe phunukgana. Pun bahan songma rok bahai wngkha. Nai naidi norok kisa. Eko. Eko. Hokorni bagwi kaham khe eko nai naidi. Thas khe thogwi tongkha na. Omo hwnkhe pun bahan. Oro hwnkhe tok bahan. Ko. Thas wng tongkha naidi colour. Era. Mokho karai wngkha bo kaham khe sijago ta. Horo phano omo khe kuthugo bwla pun bahan khe aswk sijakya ta. Khe naidi leg piece.